Una cadira bòdia, su postu pro una fèmina chi non b'est prus, ma chi podiat èssere in cue cada die si non l'aian àpia morta. Posto occupato est sa faina chi paris a sa luche ruja in su Palatu de s'Assemblea Sarda, su Cussizu regionale promovet in ocasione de sa Die internatzionale pro che bocare sa violèntzia contra a sas fèminas. Unu fatu simbòlicu, ma chin una fortza manna, un'invitu a meledare, moghende dae sos datos chi sun istàbiles ma chi galu ponen in pistichinzu. Segundu sos ùrtimos datos Istat, in Itàlia sunt belle ses milliones e batoschentamiza sas fèminas, dae sos sèichi a sos setantachimb'annos, chi ant subiu a su mancu una violèntzia fìsica o sessuale in sa vida, su prus de sas bortas dae òmines de famìllia o ex. Est pròpiu cussa cadira bòdia chi cheret ammentare sa netzessidade de informare, de no ismenticare, de no abarrare a sa muda, ca su mudore impedit de dinuntziare e est su primu sinzale de indiferèntzia. Ponende a cunfrontu su duamiza e bintichimbe e su duamiza e bintibatoro, si biet chi sas violèntzias a sas fèminas prus zòvanas sunt crèschias dae su bintotto virgola bator a su trintasete virgola ses pro chentu e a dispetu de totu su traballu fatu, galu fèminas meda no ant sa fortza e su corazu de dinuntziare. Apo isparau pro mi difèndere, a lu nàrrere Emanuele Ragnedda, barantun'annos, imprendidore de Arzachena, a su pùblicu ministeru Noemi Mancini, chi chin su procuradore de sa Repùblica de Tèmpiu, Gregorio Capasso, est indagande pro s'omicìdiu de Cinzia Pinna, trintatres annos, de Casteddu Sardu. L'an porrogau in su càrcere de Bancali, ue s'acatat dae duos meses. At torrau a ripìtere chi at isparau tres pistoletadas a cara a Cinzia Pinna pro si difèndere, cussa note de su doichi de Capidanne, in sa domo sua, in su podere de Conca Intosa, intre Palau e Arzachena. L'aiat zai nau cando l'aian arrestau, su bintibator a borta 'e die, Ragnedda, chi sa fèmina l'at minetau chin unu liputzu, cosa chi sos investigadores no nan chi no est possìbile. In s'ìnteri de su collòchiu chin sa PM, Ragnedda at rispostu a totu sas dimandas e at fatu sos nùmenes de chie trabicabat in Conca Intosa, cussas dies a pustis de s'omicìdiu, cando non bi fin prus sas tratas de sa morte de Cinzia Pinna e Cinzia fit imbolada e cubada suta 'e un'àrbore. Est collaborande chin sos incuirentes fintzas Rosa Maria Elvo, cumpanza de Ragnedda, indagada pro favoregiamentu. Elvo at cunsignadu unu telèfono nou chi su cumpanzu at impreadu pro fàghere una paja 'e mutias, ca su suo fit secau dae meda. Su fatu de Giovanni Carta, s'òmine mortu in sas dies coladas in su repartu de geriatria de s'ispidale Santissima Annunziata de Tàtari, est pesande dudas e pessamentos meda. Pro sos familiares difatis sa morte sua non los cumbinchet e pro cussu ant presentadu una dinùntzia a sos carabineris. S'azienda ospedaliera universitària, picande in cunsideru sa documentatzione clìnica e sos èsitos de sos acertamentos mèdico-legales, at sutalineadu chi cando l'ant ricoveradu sas conditziones de s'òmine fint zai metzanas pro neche de un'emorragia a su cherbeddu e at esclùdiu sas lesiones traumàticas o cale si siat àtera atzione involontària de su personale. Ma su fizu de Giovanni Carta, Marco, non b'est cumbintu e at pediu craresa. Sos militares an aviadu sas indàgines pro cumprèndere sa dinàmica de sos fatos in s'ìnteri sun isetande s'èsitu de sa notomia. S'imprendidoria in su 'e Nùgoro est semper prus fèmina. De bator impresas in su territòriu una est ghiada dae una fèmina, chin un'aumentu de sas iscritziones de su binti pro chentu in su duamiza e bintibator rispetu a s'annu innantis. Una realtade chi rechedet balorizatzione e azudu, dande boche fintzas a sas fainas imprendidoriales virtudosas, comente at desinnadu de fàghere Confindustria Sardigna de Mesu chin Atlante Donna, s'ùrtimu cunvegnu eris borta 'e die intituladu Tessere il futuro, donne e imprese ambasciatrici del territorio. Intre sas imprendidoras de su territòriu chi ant dadu testimoniàntzia de s'atividade issoro fintzas s'editora de Tele Sardegna, Caterina Cosseddu, rapresentante de cussu setore tertziàriu chi in su 'e Nùgoro est rapresentadu bene dae sas fèminas, mescamente in sos servìtzios, in su turismu, in s'immobiliare, prus matanosos sos setores de s'edilìtzia e de s'indùstria. A s'addòbiu no est chèrfia mancare sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. In Sardigna sa pinnica seperada est sichinde a crèschere, mancari pacu sas tarifas sunu minimande pro sas famìllias. Est su chi nat su documentu annuale supra sa pinnica seperada urbana de Citadinàntzia Ativa. In mèdia in Sardigna, in su duamiza e bintichimbe, sa tari costat trechentos-barantotto euro, su zero vìrgola ses pro chentu in mancu rispetu a s'andamentu natzionale, ue imbetzes sas tarifas pro s'arga sunu crèschias. Ma a dispetu de custa diferèntzia, sa tari in Sardigna costat de prus rispetu a sa mèdia natzionale. Sa regione nostra est intre sas deche prus caras de Itàlia. Pompiande a sos capuluogos de provìncia, Casteddu no est prus intre sas primas deche tzitades ue sa tari est prus cara, battoschentostrinta euro in mèdia pro sas famìllias, su sete vìrgola ses pro chentu in mancu rispetu a su duamiza e bintibatoro, ma semper a su dòpiu rispetu a sos comunes ue si pacat prus pacu. Intre sos deche capuluogos de provìncia prus econòmicos inditados in su documentu de citadinàntzia non bi nd'at mancunu in Sardigna. Pro su chi pertocat sa pinnica de s'arga, rispetu a su documentu de s'annu passadu, cussa isseperada andat menzus in totu Itàlia e sa Sardigna est de sas regiones prus virtudosas, chin una percentuale de su setantaduos vìrgola duos pro chentu a fronte de una mèdia natzionale de su sessantases vìrgola ses pro chentu.